Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ncallah bxir akk i tellam. Alors, bɣiɣ ad wen-menniɣ ɛwacer timerbuḥt, ncallah, i yal yiwen deg-wen. Ncallah ad tɛeggdem s lehna d ṣṣeḥḥa. Nekkni di ɛwacer di tsewwiqt, la veille n lɛid, d acu nxeddem? Nxeddem yesfenǧ d uksum. Ha-t-an akken tekfiɣ s usewwi. Voilà. Xedmeɣ-t-id ass-agi vraiment rapidement, yernu teẓram d aɣamac, d aɣamac, d'ailleurs, ahan, il fait vraiment très chaud. Donc, ha-t-an amek i t-nessewway, amek i ntett tasewwiqt. Donc, ntett yesfenǧ d uksum. Donc, ha-t-an amek d-iffeɣ. Ffɣent-d vraiment ack-itent, ha-t-a. Voilà, d tixfifanin. Ha-t-an si daxel, amek d-wwet. Voilà. Ha-t-an yesfenǧ-nneɣ amek i t-nxeddem. Et s wacu t-ntett, donc, wigad qui connaissent la région-inu, donc, nekk n At Dwala. S wacu t-nessewway, nxeddem-it s ukanif. Voilà. Ha-t-an akken d-iwwa. Amek i t-ntett, donc, ad neṭṭef tisfenǧet, ad tt-nessisen daxel le jus-agi n weksum. Voilà. Alors, xas akkagi di ɣerba i nella, on essaye de recréer la tradition akken nezmer. Bien sûr, txuṣṣ-aneɣ la famille, xuṣṣen-aneɣ yeḥbab, wigad akk i nḥemmel. Ncallah, ad tuɣal ad tili tasa d way turew. Kenwi ttmenniɣ-awen, ncallah, lewqat igerrzen akked les familles-nwen. Je vous souhaite une très bonne soirée. À bientôt, ncallah.